Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева, сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Виҫӗ ҫулта тата 11 ача сачӗ хута каймалла. Республика Пуҫлӑхӗ строительство ӗҫӗсем мӗнле пынипе паллашрӗ. Хамӑр ҫитӗнтернӗ пахча ҫимӗҫ мӗн хака ларӗ? Ҫул укҫи ӳснӗрен республикӑра пурӑнакансем дачӑна тухса ҫӳреме тӑкаклӑ пулнине палӑртаҫҫӗ. Ӑруран ӑрӑва куҫакан ӑсталӑх. Алексей Альфонс 80 ҫулхи юбилейне халалланӑ куравра ачисемпе мӑнукӗсен ӗҫӗсемпе паллаштарать. Кӑҫал республикӑра пурӑнакансем дачӑна тухса ҫӳреме тӑкаклӑ пулнине палӑртаҫҫӗ. Пахчаҫӑсемпе сад ӑстисенчен чылайӑшӗ мучисемпе кинемисем. Унччен вӗсем транспортпа ҫӳреме ҫӑмӑллӑх илсе тӑнӑ. Кӑҫалтан вара ӑна пама чарнӑ. Ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтермелли йӗрке улшӑннипе ҫыхӑннӑ ку. Хамӑр алӑпа ҫитӗнтернӗ пахча ҫимӗҫ мӗн хака ларӗ? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Анфиса Михайловнӑпа Нина Александровнӑн дачӑна пӗр енне ҫитме ҫеҫ 60 тенкӗ ытла тӳлемелле. Ватӑ ҫынсен кун сиктерсе ҫӳрес пулсан 2000 тенкӗ кӑларса хумалла. Проездной хакӗ 1727 тенке ҫитнӗ. Унпа вара урӑх маршрут ҫине ларас пулсан каллех укҫа тӳлемелле. Унччен ветерансен пӗрлӗхлӗ проезднойне 600 тенкӗпе сутнӑ. Унпа хулара троллейбуспа, автобуспа тата муниципалитет хушшинчи маршрутсемпе те ҫӳреме май пулнӑ. Ҫынсем дачӑна та ҫитсе килнӗ. Ҫакӑн пек хакпа Чӑвашавтотранс предприяти тӑкаклӑ ӗҫлесе панкрута тухма пуҫланӑ. Халӗ ҫӑмӑллӑхпа усӑ куракансем проездной тулли хакпа туянаҫҫӗ, кайран вӗсене компенсаци параҫҫӗ. Енчен те ҫӑмӑллӑхпа усӑ куракан икӗ проездной илет пулсан, сӑмахран, Шупашкарти автобуспа троллейбус ҫине тата дачӑна тухса ҫӳреме, компенсаци пӗрин ҫине ҫеҫ параҫҫӗ. Вӑл 150 тенкӗрен ытлашши пулмӗ. Хулара автобуспа ҫӳремелли проездной хакӗ 750 тенкӗ. Дачӑна тухса ҫӳремелли 3000 тенкӗ ҫитме пултарать. Хаксене ҫул ҫухрӑмне кура палӑртаҫҫӗ. Шупашкартан Ҫӗнӗ Шупашкара ҫитес пулсан 26 маршрут ҫине проезднойпа усӑ курма пулать. Ҫӗнӗ Шупашкартан дача поселокне ҫитме каллех уйрӑммӑн тӳлемелле. Предпринимательсем проездной сутмаҫҫӗ, проездной ҫук пулсан вара компенсаци те ҫук. Питӗ йывӑр ҫӳремешкӗн. Укҫаран питӗ чувствительный укҫаран. Хаклӑ. Иккӗн каякансем пӗр ҫерӗн ытларах каяҫҫӗ. А пӗччен кайсассӑн та мӗн тӑватӑн? Яланах иккӗн лайӑх. Пӗри пӗрне тӑвать, тытать, уна тӑвать, куна тӑвать. Апат ларса ҫиме те лайӑх. Ҫывӑрма та лайӑх унта, хӑрамастӑн мӗнле. Пенсионерсем каланӑ тӑрӑх, хамӑр алӑпа пахча ҫимӗҫ туса илме тӑкаклӑ пулса тухать. Ҫул укҫи хакланнӑ, ҫӗр лаптӑкӗшӗн налук та тӳлемелле теҫҫӗ. Кинемисемпе мучисенчен чылайӑшӗ улма-ҫырла пасарта туянма шутлать. Анчах та пурте мар. Теприсемшӗн ҫуллахи кунсенче сад-пахчара йӑрансем хушшинче тӑрмашасси чун киленӗҫӗ. Ун пекӗ кун пекӗ транспорт министерствин тӗп тӗллевӗ пассажирсене турттарасси, ҫынсене кирлӗ вырӑна илсе ҫитересси. Пӗр компани те тӑкаклӑ ӗҫлемӗ, унсӑрӑн пассажирсене турттаракан предприятисем панкрута тухса пачах та юлмӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах дачӑна ҫӳрекенсем суйлама пултараҫҫӗ. Малашне хула ҫумӗнчи чукун ҫул транспорчӗпе проезднойпа ҫӳреме май пулӗ, ӑна ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен сутӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Александр Петров, Расиль Мухаметов. 2020 ҫул тӗлне республикӑра 11 ача пахчи хута каймалла. Паян Шупашкарта харӑсах 4 ҫӗкленет. Вӗсем Сад, Ҫӗнӗ хула, Радужный микрорайонсенче тата Алькеш поселокӗнче вырнаҫнӑ. Алькешри Люксембург урамӗнчи ача садӗнче ӗҫсем мӗнлерех пынипе республика Пуҫлӑхӗ паллашрӗ. Алькеш поселокӗнче ытларах ҫамрӑк ҫемьесем пурӑнаҫҫӗ. Йыш та кунта хутшӑнсах пырать. Анчах та садик ҫукки йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратать. Ашшӗ-амӑшӗн ӗҫе кайиччен пепкисене юнашар микрорайонсенчи ача сачӗсене ҫитермелле-ҫке. Ҫӗнӗ ача пахчине Республика кунӗ тӗлне туса пӗтерсе ҫурла уйӑхӗнче хута яма палӑртнӑ. 12 ушкӑнра 240 ача валли вырӑн тупӑнӗ. Кунта пӗчӗккисен сывлӑхне ҫирӗплетме, аталанма, выляма мӗнпур условисем пулӗҫ. Ҫурта хута яма 140 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ, тӗп ӗҫсене туса пӗтернӗ. Халӗ чӳречесем лартаҫҫӗ, шыв тата канализаци пӑрӑхӗсене хураҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ чи кирли ӗҫе хӑвӑрт мар, пахалӑхлӑ тумаллине палӑртрӗ. Пӗтӗмпе вара Шупашкарта кӑҫал 1000 вырӑнлӑх 4 ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлӗ. Ҫурла уйӑхӗнче хута каймалли тепӗр объект Богдан Хмельницкий урамӗнче вырнаҫнӑ. Ача сачӗ мар, нумай хваттерлӗ ҫурт ку. Ӑна строительсем планпа килӗшӳллӗн авариллӗ ҫуртсенче пурӑнакансем валли 3 сменӑпа тӑваҫҫӗ. Вӑл тӑхӑр хутлӑ, 198 хваттерлӗ пулӗ. Ҫӗнӗ ҫуртра ытларах виҫӗ-тӑватӑ пӳлӗмлӗ хваттер. хваттерсем пулӗҫ. Юлашки пилӗк ҫулта, вӑл шутра кӑҫалхипе, пӗтӗмпе 13 000 ытла ҫын ҫӗнӗ хваттерлӗ пулнӑ. Пӗтӗмӗшле илсен, ку кӑтартусем ҫӗршывринчен чылай лайӑхрах. Аса илтеретпӗр, Михаил Игнатьев Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн ку енӗпе йӗркеленӗ ӗҫ ушкӑнне ертсе пырать. Асӑннӑ программа ӗҫлени регионти строительство тытӑмне те аталанма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Шупашкарти шкулсенче вӗренекенсем астӑвӑм вахтинчен таврӑнчӗҫ. Тверь облаҫӗнче икӗ эрнене тӑсӑлнӑ экспедицин пӗтӗмлетӗвӗсемпе пирӗн сюжетра. Вӑрҫӑ хирӗнче пулман, тӑшмана куҫран курман. Анчах та совет салтакӗпе фашист кун-ҫулне, тавракурӑмне лайӑх тӗшмӗртеҫҫӗ Раҫҫейӗн 25 регионӗнчен пухӑннӑ ҫамрӑксем. Истори кӗнекинче ҫырӑнса юлман страницӑсене тултарнӑ май Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ Ҫӗнтерӗвӗ мӗнле туптанине аван чухлаҫҫӗ Казахстанпа Германирен те ҫитнисем. Вӗсем вилӗмпе кӗрешнӗ салтаксен нушине ҫумӑрта та, пылчӑкра та, сивӗре те пайлама хатӗррине ҫирӗплетеҫҫӗ ҫулран ҫул. Кӑҫал ҫак шырав ӗҫне пирӗн хуларан шкулсенче йӗркеленӗ икӗ шырав ушкӑнӗ тухса кайрӗ. Вӑл тӑваттӑмӗш гимназийӗнчен тата 29-мӗш шкултан. Пӗлтӗр эпир ҫак ӗҫ вырӑнтах ӗҫленӗ, ҫак вырӑнта лагерь пулнӑ. Унта пӗлтӗр тупнӑ эпир Куславкка районӗнчи Тӗрлемесрен Косарев Николай Борисович красноармееца тупнӑччӗ. Ҫав салтака ытти салтаксемпе пӗрле эпир ҫиччӗмӗш май уйӑхӗнче кӑҫал Ржев хулинче пытартӑмӑр пӗрле. Пурӗ 1067 салтака пытартӑмӑр эпир кӑҫал. Иккӗмӗш Сталинград тени Ржев хули пирки нимӗҫсем Мускава выртакан ҫула хупланӑран хӑрушла ҫапӑҫура миллион ытла совет салтакӗ пуҫ хунӑ. Вӗсен йышӗнче стрелоксен 354-мӗш, 135-мӗш дивизинчи чӑвашсем те. Ятарласа ентешсене шырамасан та тупӑнаҫҫӗ чӑваш ятне ҫӗре ӳкермен паттӑрсем. Ҫакӑ ачасене уйрӑмах хӑпартлантарать. Ҫӗр айӗнчен тупса кӑларнӑ хӗҫ-пӑшал пирки вӗсем ҫар ҫыннинчен те лайӑхрах каласа пама пултараҫҫӗ. Нашли сначала Крымри чуллӑ ҫӗрсенче, Ленинградри шурлӑхсенче ӗҫлесе курнӑччӗ. Хальхинче Ржеври тӑмлӑ ҫӗрте чавма тиврӗ. Тӑрӑшни сая каймарӗ, сайра тӗл пулакан нимӗҫ салтакӗн медальонне тупрӑмӑр. Тупнипе ҫырлахмасӑр тӗпчеҫҫӗ, тишкереҫҫӗ. Ҫапла курман-пӗлмен пулӑмсене ыттисемшӗн уҫса параҫҫӗ. Ҫулӗсемпе ҫамрӑк та, ӑсӗпе вара аслӑ ҫын евӗрех ҫӗршывӑн историн управҫисем. Таканари шыв пек вылянса тӑракан тӗнчери лару-тӑрура истори кӗнеки сыхӑ алӑра пулни ҫав тери паха. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Леонтьева, Сергей Адушкин. Шупашкарти 30-мӗш шкулта хӑюлӑх урокӗ иртрӗ. Ҫакӑн пек мероприятисем Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне час-часах пулаҫҫӗ. Ветерансемпе офицерсем ҫӗршыв историйӗпе, паянхи паттӑрлӑхпа, паттӑрсем ҫинчен каласа параҫҫӗ. Пӗрремӗш класра вӗренекен Женя Николаевшӑн ҫак кун нумайлӑха асра юлӗ. Вӑл чӑн-чӑн шинеле тӑхӑнма тивӗҫ пулчӗ. Вӑрҫӑ тумне шкул музейне Николай Радаев полковник хӑй парнеленӗ. Сӑмах май, 30-мӗш шкулти паттӑрлӑх музейӗ чылай ҫул ӗҫлет. Вӑл нихӑҫан та пушӑ тӑмасть. Кунта асӑннӑ шкулта вӗренекенсем ҫеҫ мар, юнашар шкулсенчен те килсех тӑраҫҫӗ. Хальхинче музей ӗҫӗ-хӗлӗпе пӗрремӗш класра ӑс пухакансене аслӑ классенче вӗренекен юлташӗсем паллаштарчӗҫ. Эпир кашни ҫул ҫак паттӑрлӑх урокӗсене ирттеретпӗр. Вӗсем пӗрремӗш класран пуҫласа вуннӑмӗш класс таранчченех. Эпир кӑҫал та хамӑр йӑлана пӑсмасӑрах ҫак паттӑрлӑх урокӗсене ирттертӗмӗр. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ман тепӗр хут калас килет, ҫак уроксем пирӗншӗн те, пирӗншӗн те, ачасемшӗн те, патшалӑхшӑн та питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ачасем питӗ хавхаланса, вӗсем стена хаҫачӗсем, ҫырусем ҫыраҫҫӗ, открыткӑсем хӑйсене хатӗрлеҫҫӗ, докладсем, презентацисем хатӗрлеҫҫӗ. Ыттисемпе пӗрле музейра Альберт Семенов капитан-лейтенантпа Владимир Лабутов полковник пулса курчӗҫ. Вӗсемех улттӑмӗш класра ӑс пухакансемпе паттӑрлӑх урокӗ ирттерчӗҫ. Пӗтӗмпе те 17 ҫын илме тивӗҫ пулнӑ Ҫӗнтерӳ орденӗ пирки итлеме ачасене уйрӑмах кӑсӑклӑ пулчӗ. Сӑмах май, Ҫӗнтерӳ орденне ювелир мастерскойӗнче ҫеҫ ӑсталанӑ. Вӑл ылтӑнран та хаклӑрах платинӑпа ытти хаклӑ йышши чулсенчен тӑрать иккен. Ҫавӑн пекех тӗлпулу вӑхӑтӗнче Владимир Лабутов танкист совет салтакӗсен паттӑрлӑхӗпе хӑюлӑхӗ пирки каласа пачӗ. Паян ҫӗршывра пулса иртекен хӑрушӑ терроризм тӗслӗхӗсем ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Кун пек тӗлпулусене вара Ҫӗнтерӳ кунӗнче ҫеҫ мар, ытти чухне те килсе тӑма шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Якимов. Ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗнчен 27-мӗшӗччен Шупашкарта 10-мӗш хут кинофестиваль иртет. Программӑна 60 ытла картина кӗнӗ. Тӗплӗнрех кино уявӗн илемлӗх ертӳҫи Сергей Лаврентьев паян пресс-конференцире паллаштарчӗ. Мускавра пулнӑ май унта Skype урлӑ хутшӑнчӗ вӑл. Кинофестиваля Андрей Кончаловский ӳкернӗ «Рай» фильмпа уҫӗҫ. Программӑна халиччен фестивальсенче кӑтартман картинӑсене кӗртме тӑрӑшнӑ. Ют ҫӗршывсенчен килекен хӑнасем те хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштарӗҫ. Конкурс икӗ енпе иртӗ. Илемлӗ фильмсене уйрӑммӑн, регионти тата этника картинисене уйрӑммӑн хаклӗҫ. Пӗрремӗшне хаклакан жюри ушкӑнне Марк Рубинштейн продюсер ертсе пырӗ. Иккӗмӗшне Туркмени халӑх артисчӗ Ходжакули Нарлиев. Тупӑшӑва Чӑваш Енре ӳкернӗ виҫӗ фильм хутшӑнать. Пӗчӗк куракансем валли уйрӑм программа хатӗрленӗ. Унта «Земля улыбок» тата «Гора самоцветов» мультфильмсене суйласа илнӗ. Фильмсене ытти ҫулсенчи пекех тӗп хулари кинотеатрсенче тӳлевсӗр курма май пулӗ. Миҫе ҫулта пулсан та юратнӑ ӗҫ вӑл пурнӑҫ тыткӑчи, тет Алексей Альфонс. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче унӑн пурнӑҫ савӑнӑҫӗ куравӗ ӗҫлет. Ӑна художник 80 ҫул тултарнине халалланӑ. Ӳнерҫӗ 1937 ҫулта Тӑвай районӗнчи Ҫӗнӗ Пуянкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Шкул пӗтерсен ҫар аттине тӑхӑннӑ, ӳкерме вара мӗн пӗчӗкрен кӑмӑлланӑ. Малтан алӑра кӑмрӑк пулнӑ пулсан, каярахпа ӑна тӗрлӗ тӗслӗ сӑрӑсем улӑштарнӑ. Питӗ юратас килет, ӳкерес килет. Ҫутӑ тӗнче иртет. Каҫхине те, кӑнтӑрла та, любой вӑхӑтра питӗ килӗшет. В общем, пурнӑҫ питӗ килӗшет. Мӗн те пулса ырӑ ӗҫ туса хӑварас килет. 1972 ҫулта Алексей Альфонс Иван Яковлев ячӗллӗ педагогика институтне вӗренме кӗрет. 35 ҫулта студент пулса тӑрать. Малалла пурнӑҫне искусствӑпа тата педагогикӑпа ҫыхӑнтарать. Ӑсталӑхне туптать, ҫитӗнсе пыракан ачисене те киҫтӗк тытма вӗрентет. Художникӑн ҫӑл евӗр тапса тӑракан вӑй-хӑватӗнчен ҫывӑх ҫыннисем те тӗлӗнеҫҫӗ. Атте пӗрмай калатчӗ: «Арина, пӑх-ха, мӗнле хитре ҫутҫанталӑк, мӗнле хитре тӗссем, пӗлӗчӗ мӗнле илемлӗ, мӗнле хӗвел хитре тӗссемпе сенкерлӗ курӑнать». Эп шкулта вӗреннӗ чухне, ун чухне иккӗмӗш класра вӗренеттӗмччӗ, атте художественнӑй студи уҫрӗ пирӗн килте. Эп пӗчӗкскер, пуринпе те пӗрле ытти ялти ачасемпе ӳкерме лараттӑмччӗ. Ҫавӑн пек вӗрентӗм. Кашни кун аттене тав тӑватӑп. Илемлӗ ҫутҫанталӑкпа чӗрчунсене, тӑванӗсемпе юлташӗсен сӑнӗсене хут ҫине куҫарма кӑмӑллакан художник паян та алӑран киҫтӗк ямасть. Картинӑна ҫырнӑ чух вара юрлама кӑмӑллать. Ҫӑлтӑр витӗр ҫул курӑнать, эпир каяс ҫул пуль ҫав. Вӑл ҫавӑн пек чӑн-чӑн туйса, мӑнаҫлӑ, вӑйлӑ, юратса, прям ҫунатсем ӳснӗ пек туйӑнать вӑл юрланӑ чухне. Чӑнах та вӑл чӑн-чӑн чӑваш. Пурнӑҫ тӑршшӗпе пӗр ӗҫе парӑнса ӗҫленӗшӗн Алексей Альфонс филантроп премине тивӗҫнӗ. Паян вӑл хӑйӗн ачисемпе тата мӑнукӗсемпе киленсе пурӑнать. Сӑмах май, куравра Ольга Альфонс ӳкернӗ «Ҫула тухсан» ятлӑ картина та пур. Унта хӗр аслашшӗ уйра уҫӑлса ҫӳренине кӑтартса панӑ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Расиль Мухаметов. Саккун улшӑнӑвӗсемпе малалла «Гарант» пӗрлешӳ паллаштарать. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа экзамен йышӑнакан патшалӑх инспекторӗсенчен ҫирӗпрех ыйтма пуҫлӗҫ. Ҫакӑ автомашина правине тин илекен водительсен йышӗнче аварие лекнисен шучӗ ӳснипе те ҫыхӑннӑ. Малашне экзамен йышӑнакан патшалӑх автоинспекторӗсем ҫирӗплетнӗ право йӗркипе мӗнлерех пӗлнине тӗрӗслӗҫ. Хамӑр тата ют ҫӗршыв саккунӗсем те кӗрӗҫ унта. Ҫавӑн пекех автоинспекторсен уголовлӑ, административлӑ тата гражданла яваплӑх пирки те пӗлмелле. Вӗсенех пӗрремӗш пулӑшу пама пултармалла. Тепӗр ҫӗнӗлӗх ӗҫлев саккунне пырса тивет. Хисеп хӑми ҫине ӗҫре палӑрнисене ирӗк ыйтмасӑрах вырнаҫтарма юрать пулсан, намӑс хӑми ҫине вырнаҫтариччен вара шутласа пӑхмалла. Малтанах ӗҫтешрен алӑ пуснӑ ирӗк илмелле. Унсӑр пуҫне ӗҫе вырнаҫма килекенсемпе пуринпе те гражданла хӳтӗлев инструкцийӗсене ирттерме манмалла мар. Ыттисен пӗлӗвне те анлӑлатмалла, вӗрентӳсем ирттермелле. Ҫакӑ инкекрен пӑрӑнма та, унран тивӗҫлӗ тухма та пулӑшӗ. Гражданла хӳтӗлевпе ҫыхӑннӑ тематика курсӗсемпе семинарсене ҫулталӑкне икӗ хутран кая мар ирттермелле. Ку яваплӑх вырӑнти влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ҫине тиенет. Палӑртнӑ йӗркене пӑхӑнмасан штраф тӳлеттерӗҫ. Вӑл 100 000-рен пуҫласа 200 000 тенкӗпе танлашӗ.